Diwrnod I ddathlu yw'r Sul, diwrnod cyntaf y creu, diwrnod buddugoliaeth Iesu, diwrnod yr rhodd o'r ysbryd glân, diwrnod cyntaf yr wythnos. Gweddiwn. Arglwydd cymorth ni ddathlu'r Sul hwn, I lawenhau yn rhoddion dy greadigaeth, I ganfod bywyd newydd yn Iesu a'i roddion, I sefydlu'n golygon ar dy ffordd i'r wythnos sy'n dod, ac I fwynhau bod yng nghymdeithas dy bobl ac addoliad eglws. Diolch o Dduw am y diwrnod dathlu hwn. Amen. Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes I chi'r gwasanaeth. Diolch I chi am ymuno ni eto y Sul hwn. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi. Gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw'n ddiogel ac yn iach. Croeso i'r oedfa. Adnodau allan o bennod 12 o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Llawer o aelodau mewn un corff. Oherwydd fel mae'r corff yn un, a chanddo lawer o aelodau, a'r rheini oll, ei bod yn llawer, yn un corff, fel hyn y mae Crist hefyd. Oherwydd mewn un ysbryd y cawsom I gyd yn bedyddio un corff. Boed I ni ddewon neu'n roegiaid, yn gaethweision neu'n rhyddion, a rhoddwyd I bawb ohonom un ysbryd i'w yfed. Oherwydd nid un aelod yw'r corff, ond llawer. Os dywed y droed, gan nad wyf yn llaw, nid wyf yn rhan o'r corff, ond nid yw am hynny hefod yn rhan o'r corff. Ac os dywed y glist, gan nad wyf yn llygad, nid wyf yn rhan o'r corff. Nid yw am hynny hefod yn rhan o'r corff. Petai'r holl gorff yn llygad, ble byddai'r cliw? Petai'r cwbl yn gliw, lle byddai'r arogli? Ond fel y mai, gosododd Duw yr aelodau, bob un ohonynt, yn y corff fel y gwelodd ef yn dda. Pe baent I gyd yn un aelod, lle byddai'r corff? Ond fel y mai,
Llawer yw'r aelodau, ond un yw'r corff. Ni all y llygad ddweud wrth y llaw. Nid oes arnaf dangen di, na'r pen chwaith wrth y traed. Nid oes arnaf eich angen y chwi. I'r gwrthwyneb yn hollol, a mae'r aelodau hynny o'r corff sy'n ymddangos yn wanaf yn angenrheidiol. A rhai sydd y leiaf i parch yn ein tŷ ni, yr ydym yn amgylch hynny'r rheini a pharch neilltuol. Ac y mae'n ein haelodau anweddaidd yn cael gweddeister neilltuol. Ond nid oes ein haelodau gweddus angen hynny. Goshododd Duw y corff wrth ei gilydd, gan roi parchusrwydd neilltuol i'r aelod heb dim parch, rhag bod ymrhaniad yn y corff, ac mwyn i'r holl aelodau gymryd yr un gofal dros ei gilydd. Os bydd un aelod yn dioddef, y mae pob aelod yn cydddioddef. Neu os bydd un aelod yn cael ei anrhydeddu, y mae pob aelod yn cydlawenhau. Yn awr, chwi yw corff Crist, ac y mae bob un ohonoch ei le fel aelod. Gweddïwn, o Dduw, mae pob diwrnod yn rwyt yn rhoi i ni yn ddiwrnod newydd. Gyda pethau newydd i'w gwneud, syniadau newydd yn ei meddyliau. Pobl newydd i'w gyfarfod a golygfeydd newydd i'w gweld. Y mae diwrnod newydd fel anreg i ni i'w fwynhau, yn llawn oriau a munudau ac eiliadau i cyflanwi'n bywydau, ac amser i'w rannu â phobl eraill. Helpa ni ddefnyddio'r diwrnod newydd hwn i ddysgu mwy am Iesu, i ymarfer caredigrwydd tuag at eraill, i addoli a gweddio gyda'n gilydd, fel y mydrwn fwyd ar derfyn dydd, i fod yn ddiwrnod da, a chyflwyno diolch amdano. O Dduw, gweddiwn dros dy eglwys. Mae'n naturiol yn ei feddwl yn gyntaf am yr eglwys yr ydym ni yn perthyn iddi yma'n lleol. Diolchwn am ei dylanwad ar ein bywydau, a'i thystiolaeth yn ei hardal a'i bro dros gymaint o flynyddoedd, a'r gymdeithas glos sydd yn perthyn iddi. Diolch am y fraint o gael ein magu yn sŵn yr Efengil, ac am bawb sydd wedi rhoi o'i hamser a'i doniau i'n dysgu am Iesu. Diolchwn am y ddoliad yr eglwys, yn enwedig yr addoliad digidol dros y cyfnod clo. Ein bod ar wahân ar hyn o bryd oherwydd o ffeithiau Covid-19, helpa ni bob amser i gofio mewn gilydd mewn gweddi, ac i helpu'n gilydd yma'n lleol a ledled byd yn ôl ein gallu, a phan bod hi'n ddiogel i wneud hynny. O Dduw, rydym yn falch fod teulu'r eglwys yn ymhestyn i'r holl fyd. Gweddiwn dros ein brodyr a'n chwiorydd mewn gwledydd eraill. Cyflwyn ein byd i ti mewn gweddi heddiw. Mae mor hawdd i ni roi ein hunan yn gyntaf arglwydd, ac eto rydym yn gwybod bod anghenion dy blant yn ein byd yn fawr. Arglwydd, rwy ti'n gofalu am bawb. Helpa ni i ofalu a charu'n fwy a pheidio bod yn galon galed neu'n ddifater o broblemau unrhyw un, waith pa mor fach neu fawr ydynt. Cyflwynwn ni ti bawb sy'n gaeth i amgylchiadau anodd o bob math. Y rai rydyn nhw'n ymwybodol o'u hamgylchiadau, a rai y mae hamgylchiadau, fel ei enwau, yn ddiarth i ni. Rydyn yn confesu, o Dad, ei bod yn aml yn fyfar i dy lais, am bod wedi gwastraffu ein amser a'n doniau. Bydd rhugaro Gwrffyn a maddau i ni. Helpa ni fod yn gwych pobl i ti. I ti arglwydd, y cyflwynwn ein hunain mewn cariad. Ein meddyliau, i deall dy ewyllys, ein llygaid, i weld anghenion eraill. Ein clistiau, i wrando ar gri eraill. Ein dwylo,
i weithio dros y deyrnas. Ein calonnau, i dderbyn a mynegu dy gariad am bywyd, i'w ddefnyddio yn dy waith. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wn i ddim amdano chi, ond mi rydw i'n un o'r bobl hyn sydd yn hoff iawn o sgrifennu a chadw nodiadau. Mae gen i nodiadau mhobman, o post-its bach melyn yn sownd i amryw o lefydd yn y tŷ, i nodiadau bach ar gefen amlen. Llyfr nodiadau gyda gwaith yr wythnos wedi nodi ynddi, a llyfr nodiadau gyffelib lle dwi'n nodi syniadau ar gyfer pregethau. Ond nid nodiadau ar bapur yn unig yw'r nodiadau dwi'n eu cadw. Wi bellach yn cadw nodiadau ar yn ffôn symudol, ar yn iPad ac hefyd ar yng nghyfrifiadur. Mae mywyd i felly yn un cyfres o nodiadau. A'r hyn sy'n ddiddorol am fy nodiadau yw prin bod neb sydd yn eu darllen nhw yn mynd i'w deall nhw'n iawn. Ond mi rydw i'n eu deall nhw. Maen nhw'n gwneud sens i fi. Nid yw llyfr nodiadau pawb mor fler a'n llyfr nodiadau i. Yn wir, pan fu farw un o lenorion ymlycaf America, Scott Fitzgerald, nôl ym 40au'r ganrif ddiwetha, fe adawodd lyfr nodiadau yn cynnwys awgrymiadau ar gyfer storiau byrion. Nawr, mi roedd ei nodiadau yn llawer mwy darllenadwy na'm rhai, a dyma un ohonyn nhw. Ysgysodwch y Saesneg. Members of a widely separated family have inherited a house in which they must live together. Ni ysgrifennodd Fitzgerald mor stori ar bapur, nodyn yn unig ydoedd, nodyn mewn llyfr. Ond mae'n stori sy'n cael ei hysgrifennu, a ni yw ei hawduron. Ni yw aelodau'r teulu sydd wedi etifeddu'r tŷ, a'r tŷ yw'r ddeiar hon, lle mae'n rhaid i ni fyw gyda'n gilydd. Ein stori ni yw hi. Stori am gyd fyw, stori am undeb, stori am nerth, stori am obaith, gobaith am lanach byd. Ac o ystyried hynny, mae'n berffaith iawn i ni gymhwyso'r ddelwedd sydd gan yr apostol Paul. Ymhenod ein testun i'r bore yma, sef y 12fed bennod o'r llythyr cyntaf yr eglwys yng Nghorinth. Mae'n bwysig a mae'n gwbl briodol ein bod ni'n cymhwyso'r stori honno a'r ddelwedd honno o'r eglwys fel corff i chymhwyso hi at y byd. A fe wnewn ni hynny mewn dwy ffordd. Gynta i gyd, fel y mae yn y corff, yn yr eglwys, mae yna amrywiaeth o ddoniau a thalentau.
A felly hefyd mae'r un amrywiaeth yn ein byd ni. Ac yn ail, fel y mae llwyddiant a ffyniant y corff, yr eglwys, yn cael ei amodi, conditioned by berthynas iach rhwng aelodau a'i gilydd. Felly hefyd y mae llwyddiant a ffyniant y byd yn cael ei amodi gan berthynas iach rhwng pobl a'i gilydd. Gadewch i ni felly am ychydig funudau, gadewch i ni roi sylw i'r berthynas honno yn ein myfyrdod y bore yma. Mae'r berthynas fawr hon rhwng pobl a'i gilydd yn y byd yn cael ei nodweddu gan 3 pheth, wy'n credu. Yn gyntaf, dibyniaeth yr aelodau ar ei gilydd. I ni'n clywed yn aml hefyd am y self-made man. Rhywun sydd wedi llwyddo ar ei gefen ei hunan. The self-made man. Ac i ni'n cael ein hannog heddi i wneud pethau ar ein pen ein hunain. I ni'n weld â siopau DIY, do it yourself. The self-made man. Ond y cwestiwn sydd yn codi yn fy meddwl i yw, a oes y fath berson yn bod ar self-made man? Oni dydyn ni'n dibynnu ar ein gilydd yn y byd yma? Oni oes eisiau'n gilydd arno ni yn y byd yma? Pwy ddwedwch chi sy'n wirioneddol yn gallu mynd trwy bywyd a thrwy'r byd ar ei ben ei hunan? Mae eisiau'n gilydd arno ni. I ni'n dibynnu ar ein gilydd ac i ni'n gwneud hynny heb i ni fod yn ymwybodol o hynny ar adegau. Am ein haddysg, i ni'n dibynnu ar ein hythrawon. Am ein hiechyd, i ni'n dibynnu ar ei staff meddygol. Am ein bara, i ni'n dibynnu ar y pobydd ac ar y siopau. Am ein cartrefi, i ni'n dibynnu ar ein hadeiladwyr. Ac fel unigolion, i ni'n dibynnu ar bobl bob dydd, pobl sydd o'n hamgylch ni, ein teuluoedd ni, ein cymdogion, ein ffrindiau, ein cyd-aelodau. I ni'n dibynnu ar y cwbl mwyn ein meithri ni, i dyfu ac i ddatblygu yn bobl a fydd yn gweld gwerth i fywyd a gwerth i bethau yn ein byd ni. Mae'r apostol Paul yn ei anogaeth at ei fab yn y ffydd Timotheus. Mae'r apostol Paul yn atgoffa'r crwtyn ifanc Timotheus am ei freintiau. Mae Paul yn atgoffa Timotheus o'i fam Gu, Lois, am ddylanwad i fam Eunice, am ei fagwraeth yn yr ysgrythurau ac am ei alwad i'r apostoliaeth. Y cyfeiriad cyntaf sydd gyda ni at ddyn yn y Beibl yw iddo gael ei greu gan Dduw, yn wrew ac yn fenyw y creodd ef hwynt. Y naill a'r llall yn dibynnu ar ei gilydd. Dydy'r ddelw ddim yn gyflawn, ond i bai bod y naill yn dibynnu ar y llall. Y cyd-ddibyniaeth hwn, cyd-ddibyniaeth yr aelodau ar ei gilydd sydd yn cael ei bwysleisio gan Paul. Oherwydd nid un aelod yw'r corff, medda fe, ond llawer. Ni all y llygaid dweud wrth y llaw, nid oes arnaf d'angen di, na'r pen chwaith wrth y troed, nid oes arnaf eich angen chwi. Na, mae'r llygaid yn dibynnu ar y llaw, mae'r pen wrth y trad. Ac os i ni am wireddu'r freuddwyd hon yn iawn, os i ni'n mynd i ymddwyn fel corff, yr ydy mynd i ddibynnu ar ein gilydd yn fawr iawn yn dyn ni. Mae rhaid i ni feithrin rhyw ostyngeidhrwydd yn dos. Mae rhaid i ni sylweddoli bod eisiau'n gilydd arno ni, ac nid meddwl y fedrwn ni cyflawni popeth ar ein pen ein hunain. Mae eisiau gostyngeidhrwydd. Mae rhaid i ni fod yn ostyngedig, rhaid i ni wasanaethu'n gilydd ac nid llywodraethu ar ein gilydd. Ac ymhlith ein cyd-aelodau ar y ddaear hon, mae rhai sydd ddim yn mwynhau'r un breintiau a ni. Mae'r difreintiedig, mae'r gorthrymus, a'n braint ni yw nid i llywodraethu nhw, ond i gwasanaethu nhw, i cofleidio nhw fel ein brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist, ac i ninne meithrin gostyngeidhrwydd a sylweddoli na fedrwn ni wneud y cwbl ein hunain, bod angen ein gilydd arno ni. Dibyniaeth yr aelodau ar ei gilydd. Yn ail, cyfrifoldeb yr aelodau am ei gilydd. Gan ein bod ni gyd yn dibynnu ar ein gilydd, mae hynny'n golygu bod gyda ni gyfrifoldeb am ein gilydd. Rhaid i ni wneud ein gorau glas mwyn ein gilydd.
Ond nid rhan o ddagre pethau heddi yw'r ysbryd balch a hunanol hwnnw sy'n mynnu troi'r cyfan i felin ein hunain. Pob un dros ei hunan, yn hytrach na phawb dros ei gilydd. Mae'r cyfrifoldeb an ein gilydd yn gyfrifoldeb am bawb ohono ni. I am only one, medde un awdur, but I am one. I cannot do everything, but I can do something. I will not let what I cannot do interfere with what I can do. Fe gofiwn ni bod Iesu Grist wedi condemnio un person yn un o'i ddamhegion am iddo wrthod ddefnyddio ei dalent. Ond y mae gan bawb ohono ni rhywbeth i'w roi, ryw allu neu ryw ddalent, yn cyfrifoldeb ni i'w defnyddio'r hyn sydd yn eiddo i ni. Ac os allwch chi oddef un dyfyniad Saesneg arall, dyma fe. It seems certain that if the world is to grow better, it will not be by the magnificent achievements of the highly gifted few, but by the patient faithfulness of the man with his one talent. Mae Paul yn dweud, y mae'r aelodau hynny sy'n ymddangos yn wanaf, mae'r rheini'n angenreidiol, yn gwbl angenreidiol. O ystyried cyflwr ein byd, y perygl yw i ni anobeithio'n llwyr ynglyn â'r sefyllfa, ac o glyniad peidio cysgwyddo'n cyfrifoldebau. Neu, fe osodwn ni'r cyfrifoldeb ar rhywun arall. Gweithredu'n ddigon anghyfrifol a wna nifer o lywodraethau'n byd ni heddi. Dyw a'n gwaredon ni rhag taflu'r cyfrifoldeb am ein gilydd ar ei ysgwyddau bobl eraill. I ni wedi gweld ac i ni wedi clywed drwy'r pandemig hwn gymaint o storiau cadarnhaol am unigolion yn cymryd camau i ddamgos cyfrifoldeb llwyr am ei gilydd. Mae'r newyddion wedi bod yn frith o storiau o ewyllus da tuag at eraill. Ond gwelwyd hefyd anghyfrifoldeb yn do. Anwybyddu rheolau, mynnu rhoi lles ein hunain yn gyntaf, ie hyd yn oed taith i lan y môr yn ystod y lockdown. Gosod y cyfrifoldeb o greu lanach byd ar ysgwyddau bobl eraill yw bob act o hunanoldeb yn ysol y cyfnod pryderus hwn. I ni'n cael ein galw gan Iesu i fod yn bobl cyfrifol ac i geisio lles eraill. Mae'r cyfrifoldeb yn gyfrifoldeb ar bob yr un ohono ni. Mae'r berthynas fawr rhwng bobl y byd felly yn cael ei nodweddu gan ddibyniaeth, gan gyfrifoldeb ac yn olaf, gan gariad yr aelodau tuag at ei gilydd. Y cariad yn ôl Paul sy'n golygu bod dioddefaint i'n aelod yn ddioddefaint i'r gweddill. Y cariad sy'n golygu bod llawenydd i'n aelod yn lawenydd i eraill. Yn dilyn y bennod hon, sef y 12fed bennod o'r llythyr cynta at yr eglwys yng Nghorynth, yn dilyn y bennod, i ni'n dod at bennod arbennig arall, sef pennod sydd yn gyfarwydd iawn i ni gyd siwr o fod. Pe llefaraf a thafodau dynion ac yngylion, a heb fod gennyf gariad, efydd swnllif ydwyf, neu symbol a flafar. Yn awr yma'r tri hyn, ffydd gobaith cariad yn aros, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. I ni'n dod at lythyr cariad. Y llythyr hwn i ni wedi anwylo ar hyd y cenedlaethau. Llythyr cariad yr apostol Paul. Yn sicr, mae perthynas pobl a'i gilydd yn y byd yn golygu bod rhaid i ni garu'n gilydd. Stori a ddaeth i'n lliw i nifer fawr o flynyddoedd yn ôl, o stori am wraig oedd yn byw yn Sir Aberteifi, a gollodd ei gŵr yn ifanc iawn, a chanddi 2 fab. Fe rhoddodd ei fagwraeth ardderchog i'r 2 fab. Aeth y mab hynna i weithio'n Lerpwl, a fe ddaeth ymlaen yn y byd, ac ennill cyflog da. Aeth yr ail fab i weithio mewn pwll glo yng Nghymoedd y De, ac yn y Rhondda fe gafodd ei wraig a sefydlu cartre hapus.
Ond yna fe ddath streic 1926, ac fe daflwyd y glôr a'i deulu dlodi mawr. Ac meddai fam wrtho fel hyn. Roedd hi dlodi ef yn Sir Forgannwg, yn dlodi Minne yn Sir Aberteifi. A phan glywes i'r gosodiad hwnnw, wel, fe gydiodd yna i. Roedd hi dlodi ef yn Sir Forgannwg, yn dlodi Minne yn Sir Aberteifi. A dyna beth mae cariad yn gwneud yn dyfe. Uno'r sawl a gar a'r sawl a gerir, fel bod angen y sawl a gerir yn angen i'r sawl a gar. Gadewch i fi ddweud hynny unwaith to. Dyna'r hyn mae cariad yn ei wneud. Uno'r sawl a gar a'r sawl a gerir, fel bod angen y sawl a gerir yn angen i'r sawl a gar. Yr unig grym sydd yn diogelu undod y corff yw grym cariad. Duw cariad yw, ych chi adnod. Ac wrth ein caru ar ei ddelw ei hun, fe'n crewyd ni i garu'n gilydd. Delw cariad yw delw Duw. Mae deisif o'n aban yn fwy tebyg i Iesu Grist yn fyw, mae deisif hynny'n olreit. Mae e gyda un o'r deisefiadau perfertha, ond dyw e ddim yn ddigon. Heb i ni weddio hefyd, o Dduw, teyrnasa dros ein deiar oll, mynd pob glad i drefn, ac adfer dy ddihalog lun a'r deulu dyn drachefn. Oherwydd, nid un aelod yw'r corff, ond llawer. Mae'r corff hwn yr eglwys a'r byd yn cael ei nodweddu gan ddibyniaeth yr aelodau dros ei gilydd, cyfrifoldeb am ei gilydd a chariad tuag at ei gilydd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, oddi wrth y ddau ohono ni, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll. Amen.